E fia te whaatalo whaatu I lau whaafonga ma lau mai mōle nei tū la fiafi. Ala mai o se whaapoponga fo ili nei o tātou Talafou Mai Vaifanua mōle nei a fiafi. Asa whareile aso luas whamalvalu ala masino Aukuso lua a whelua ono. E tomuati e tātou Talafou Mai Vaifanua le nei a fiafi. Ua te talalo ia le isi la lao le official pulengo tine muma whaalawelawe tutupu whaafose I whaleolo. O le ama whaio na tali atu I whaalawelawe le I mawhauwhawina I lea vaenga o le atunoo. O se atoanga le reporti mai a feini hen fia fereti. Oia nei se whaamama a venga le awonanga le pulenga le tine mu ma whalawelawe tupu whaafosei. I le talaino le ofisa fo le tumalo wa ana. O le talaino le nei ofisa fo. U whaamoe moe whaamalosia ma whalau te le awonanga le tine mu. Ma fsosoni le wawena tali atu ni whalawelawe tula I mai tonoa ana. Ma nau foanga la taane. O le fionga le palemia. La udel mali atole o te pola te iwa fosi Schmidt. Save ma whai launga au tua le sauninga. Mai e sau noa I le tāwo le ninga luenga mo le tunuu. Awonanga whaatine mu, e leo se awonanga laititi. Ma e leo se awonanga fau I mo Samoa, ua mawai atu vasa e fia, talu na tūtotasi le tunuu. Sa iai le awonanga o tine mu e fesosoni, I tātou whalawelawe tu tupu whaafose. Lono inga whai tātou te toi mai tau, o watu, ma le ono sfulu tau sanga. O tau awa mea whaatasi le matanga luenga le nei o tine mu. Ma le matanga luenga leo e pi I lua whaatasi. Ono le au unanga I le file mu, saunga le mu, taina le puipuinga o Samoa mai mea tutupu, ele ngata I whalawelawe. A o mala tātou te le maita wina e tutupu mai I taimi uma. Whawhitai ai, e le whangalo a fia I si ona vao, e le tautua le matanga luenga, o tine mu sa asa ina le ngasu o le tai au. Mai tupu matamali I sa asa ina, mana tua soia, a ele I tuto atasi. E fionga ia le taa surfa inga tibau. Maona alo. Sa alato wa mataina mai le fatuina o le matanga luenga nei mai apia. Ile le ai o le mea whainga luenga, ile uti o le whaasoa, ile uti o le whainga luenga. Ai sa tau mawhai lava e asa ina le ngasu o le tai au. Tato whaasolo mai lua whe ma le fitu ina ua, tuto atasi le matanga luenga o wawai ese ma leo. Ile whangalo fo ile sa vea mauruai komsina, le whima ya sebe toni hia. Tata wa beina le matanga luenga. So mai ai, ma le whiunga ia le levanga, o wina, ea, so mai loa ma le whiunga ia tanu wasa, o lea ua, so ia I le whau ma le whau I le tai au nene. E le whangalo ino fo I le toa tele o nisi o alo ma tama whanau a le atunu, sa tautua ina le rei matanga luenga mai me fia tausanga. Sa tautua toto, sa tautua malo, sa tautua mata palapala. Nisi fo iwa tawau lava mawhano ai le soifua. Awa le tautua ina o le tātou matanga luenga nene. O le tāwo le nei no whanga fōu, e mo le saunga le mua ma le puipuinga le soifua tangata, ai mai se le vaveno o ata le fsosoani, pe atula I mai ni whalawelawe whaafosei, wheni ante whereti Talafou Mai Vaifanua. O sa vai o le ato mua mai ai le whaanga solonga o le resta laina o whanau le polkalame o le soifua manuia o whanau le masina fou. O se whaapoponga le reporti mai a feini hen fia fereti. O le masina fou ia se tema, o le aamata mai sa vai le lesi talaina o whanau, I whaamanuia ngai lalo le polkalame le Child Wellbeing Benefits, po le soifua manuia o whanau, ma whaasolo mai I tumalo I upolu, ma whai wai ia pia manofuanga le taulanga. O le resi talaina o le awhalau lo muli mai no fuanga I whaatino ina ai. I tumalo umai 5 sultasi. I lalo le taitainga le matanga luenga o ainga maanga fisotai. O le tūlanga le tata resi tala. Le ana whaamanino o le asu se fulu whau no o se tema, anga I asu le asu tolu se fulu novema. O le periota a toa, la vale lea o le a ngai atu ai tua tatou
a komiti ngā lue e whaatino tātou restala ma e lo ia le fofanga yanga i umalava i tū mālo ta i tasi o tātou mālo o le atunuu e whaatino i le stala o se taima le vai aso mua o le a whaalau i loa lo ia i loa no fuanga a lo ia o le a whaatino i restala i te tonu o i tū mālo ta i tasi ma o i nā lava le la whaatino i tātou restala mai le tai au se ia pa ia le i tū lai ono i le afiafi e iai le malo si anga o tātou mtanga luenga e tā ofi pe le anga ba a ai whanau i le neise lau tāla pe a whapele i mai a tui pui wha tui langa ina i le matua o le soifua o lo walo po whanau si o tātou atunu pe o le vainga tāu a lava le nā e tātau o na whaatino tui pui whanau o wau vainga i e lua le pepa whanau ma le pepa tui e o whaatasi ina i a mawhai o nanga wa e tātou whaamanianga ne. Mo le lua se lau tāla mo pepe whatua whananau mai, e te tauana ave ma se te seni sa mo ma le stala i lalo le polo kalame. E ma whai fo i o nanga wa a whanau na whananau i atunu i whafu. Pe a whai anga wa ai ai inga o whaatulanga ina. Ai mo le fsosani whaalmasina se lau tāla. E te tauana i lalo i fo le tolus fo lima masina le matua le tamai titi. E ama tamai le masina o iu lai lua o lua ono. Ave ma se te seni a Samoa, ma no fai tono le atunu ia o le tatalo ele tunu o lai ava noa tatu whanai whai tu malo e a whiwhio e fwai le taimile nei pe na sau noa wherila i mana au ia taimile nei o lai e to o tele nisi o mātua wa a to atu pui alu whanau o lai fo e on time ma alu taimi whaatu na ngaina to e pau lava le tali sanga e te tau lava na to e fo i te tonu e a wifo le pepa whanau o le pepa whanau na o le to e update a ia matua e ina i wha maunga la iti lunga o le i sistema le matanga luenga ia po vainga fo e lo wha matua e wha maunga ina ia o le aso e whaile le stala tele le ai amatele so sfufa se tema whai mo fia nga luenga na leo atu a tu atu le hua o le pepe o le alo ma le pepe fo e o tata watu nu tu atu lunga ia ai wasau lunga le mua ia po le soafu fo i lo na winga o whai mo fia nga luenga le ala whanga solo mai a se te mai tau ia novema ia pe ane le le taimi nei ia taimi lava nei o le te talo i le mano le tunu ia whiwhio mai i nei mo tōtua ia whaapea mo tamai i matatu whanai whai tu malo Ola o na ia le matanga luenga le soifua malolo i na mātua e iai alo e anga wa le nei wha manuianga ia whao atu pepa whana ma pepa tui le taimi nei ina ia restala ina matasusa wha maumaunga o le ia matalianga luenga ale matanga luenga a inga manga fisotai Feini ante whereti Talafou Mai Vaifanua. O le afionga le fufonga fitalai o le mauta an report o wapaau mulipola alo i tafua ma le afionga whale o mawaenga titi mai a tafua. A afionga taitu ave la faitele ta ai titiona. O siusu fono o i o le parlemene o Samoa awa yatu il fono tangatele ono la 5 ma le wha. Ma le fono lo na valu se valu ale komiti wha foe le union le parlemene a Asia ma le Pasifika. O lo whaia i Apani. O lo malanga fo i manisio sui o le official fai lau tusi el fono o fai tu la fono. O le wha moe moenga o le afunutanga o le amawa ia manoa e fi wha soa i sui su fono o le parlemene. Wha pea tangata ofisa tau parlemene mai atuno a Asia ma le Pasifika. I to mai ma awala e wha maalosia ma wha alele ai ngā luenga. Fai i to tono parlemene ma au nanga lango. O le whaese malolonga tātou Talafou Mai Vaifanua ona to e taliu mai ailea pe a mai a tātou whaasalaunga whaapisi sinei. Samoans are embracing the many advantages cyberspace offers, and our economy and quality of life are better for it. However, as we enjoy its benefits, we also recognize that it threatens us in a variety of ways. Everything around us is connected digitally. What you see may not always be true. Who you think you know may not always be who they appear to be. The question is, are you safe online? Every day you may come across unknown attempts to jeopardize your data, your devices, and your personal identity. Sometimes a casual peek is really snooping. Sometimes sharing information too often may result in critical private data being made public. Sometimes a lucky find can lead to bad luck. Even visiting a website can lead to unnecessary sites.
Today, cybercrime causes huge problems for society, personally, financially, and even matters of national security. To avoid getting these threats, use strong passwords. Think before you click, post, and type. Make secure choices. Protect your computers. Protect your devices. Browse wisely. Protect ourselves. Be cyber safe. Samoai, wa afia le ano fale o tatou ainga. Wa malepelepe mafutanga fia a matua mafana. A ola sauloto tatou ainga, mai fuala au fasaina. O se ainga fia, o se ainga manuia. O mai, tatou tutufatas, e te atu, I fuala au fasaina. Samoa, say no to illegal drugs for your family. Talafou. Talafou with a Smile campaign is all about providing quality customer services across the public service. Driven by PSC's vision of public service excellence, the mission is to provide quality public services. Great customer service is what the public service is all about. It's simple, it's free, and it's a universal language everyone understands. It is human nature that when we are happy, we smile. And when we smile, we spread positive vibes. We create a happy and a safe space. This is the simple message of the campaign, that in whatever service we are providing, we are happy to serve the public. We value our people and our communities we serve. This is at the core of the public service values, service and respect. It is often said that when you answer the phone with a smile, the caller can hear it. And that is power of a smile. It starts from you and from me as individuals. Together, we can transform the way we serve, the way we think, and the way we work. Make a difference. Serve always with a talofa and a smile. Be the change, talofa with a smile. I le toe taliu mai ai o Talafou Mai Vaifanua le nei afiafi. Ua talo sanga le matanga luenga wa onga iana paanga uma ma faala potopotonga. Ina ia fuafua lato ngā luenga I fafuatu le masino se tema ia Novema. Ona ole vaitaimi leo a matanga fuatanga masu e ngā wa ole atunuu. O se whaapoponga leo le reporti. O le masino se tema o ia Novema waloa ia le matanga luenga wa onga manganuu. E tau fia ai singa luenga I tutonu wa onga. O nei masina leto e whaatanga ina ni ngā luenga po ni polo kalami mai whafuatu. O na whaatino ina I tutonu wa onga. E au fiai polo kalami mo le whaalawiloa. O ase singa ma le whaalawiloa ina o onanga. O tau mawhainga o whaalawiloa. O nia o onga whaapitoa. Whapea whaatasinga mai singa luenga whaalawiloa. O le nei vaitaimi o le amatanga leo fuatanga masue ngā wawa le atunuu. O lea e te tawai a ongo na ave a toa le taulai o ngā luenga mo le wha mai eino o mta upu a oina. Le toe au taluina o muli o mta upu. Wha pia sao niuninga mo fuatanga, masu enga whai o le tausanga. Ua tala sanga fo ile mtanga luenga onga ia na paanga umam wha potopotonga. Ina ia fua lato ngā luenga I whafuato le nei vaitaimi tāua. O le afe soso ani tele le wha titia o le wha laveina o onga ma mautinoa le sauni. Ato atoa wa onga ma whanau.
mofuatanga masuenga fai o le nei tausaga. Ua atu le tau au le kampani telefoni le Vodafone Samoa, kampani apasua malia le taxi faapea le kampani telefoni le Digicel, ya le sieleni wale faamalatuina o le vaiaso faalinga o mesina. O se faapoponga leo le reporti. Ua tau aina le pulenga o tangata tawhawhau mai mo mai fafo. Fesoasoani anisio kampani mo le faatupeino o tapenanga o le vaiaso faalinga o mesina. O le foi faamoemoe ne tau aina ai le kampani le Vodafone Samoa ma le kampani le taxis ya kitupe. E tailima se fulwafe tala. E lango suai le faangasolonga le vaiaso mesina Samoa. Sa tau aina ai foi ma le fesoasoani le kampani telefoni le Digicel. E se fulwafe tala. Mo le faamoemoe le vaengolo na famatapenanga. O le tauwanga tau sala Samoa le Onomea Production. A e lima afe le tau wa fai o oloa. Ua fata tauina e faasafua moisi vaenga mo mia o le tauwanga. O ief soani sa talieina le afionga le minister pulengo tangata tawhau mai mo mai fafo. Ia fata Ryan Schuster. Ele saunoanga autu wa le afionga le palemia sa e saunoa maninuai le tau wa tele. O le swinga o le ingoa wa iei nei le vaiaso mesina Samoa. E pei o na iai mua i le vaiaso le te wila. Wa fai ua tuai ma tātou Talafou Mai Vaifanua mo le nei afiafi, manuia fasausaunga lo te toile nei po tō wha soifua.